Hahay! Sa di madugay mahimo na gajud kog lolo ani. Saon taman mga anak naman gajud sidya. Kanon saon. Di na ta maglaag-laag kay lolo na bantayan na ini. Kay hapit na mo boto. Ay Ginoo ko. Di man lagi mamati. Daon sige ra kanigdaay. Ahay, di madugay ni masin sige na yan ato tuyog kay sige na naman panguhit. Daon no. Oh, iton. Oh, dako na ti dyan oh. Isus! Ay, mo nakay na ito no. Oh, ito naghingas-hingas oh. Oh. Nawa, si Kara. Si Kara mo nakay. Dili. Hello Kara. Kara. Ay, ito naman lagi. Kalabi. Ay, ito naman lagi.